kɔri gbaai ti teega yɛla, kuli maa ni chɛmaya. Ni diri gbaai ti teega yɛla, Dawumbeli n-saha maa. Halimatu Sadiya ini nyaman yura Halimatu Sadiya ini nyaman ngoba Ayulim konko zuya kaman kong ni niŋdim maŋ shɛm Yi ben ben ti teega yɛla n ku tooi gbihiya Ni kɔri gba ti teega yɛla kuli maa ni chɛmaya Ni diri gba ti teega yɛla Dawumbili n saha maa. Halimatu Sadiya ini nyaman yura Halimatu Sadiya ini nyaman ngoba Ayulim konko zuya kaman kong ni niŋdim maŋ shɛm yi ben ben ti teega yɛla n ku tooi gbihiya ni kɔri gba ti teega yɛla kuli maa ni chɛmaya ni diri gba ti teega yɛla Dawumbili n saha maa. Halimatu Sadiya Nyini nyɛ man yura. Oi, ndo. Hey, Abdul Samad. Can you want me? Misa gbira mi o. Eh, Accra ma kana kudu ha o try to South Africa ma. Ka we na yi tam ne ma. Bo. Bo. Oh, fine, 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 fine. Para, para. Mami ni na kudu ni gender nti pale ni na ma panta. Ye be sa kam ah, yiri yiri bi dam ya. Ah, no kura. Babban ŋɔ nɔ na gafara no kuna. M bɔri ni n yɛla ti manija maa ka o kuli nyɛ kaman di chira ka zaŋ maŋli ti ma ka n gba kuna ti di m maŋa oi maa mini paɣa maa yi ma maa ah ok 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 m paɣiya ni kana amaa program shɛli daa bela South Africa maa ka ti yɛn labi Naa Gafara ni kana Abdul Samad m paɣiya m paɣiya m paɣiya Ŋun kpɛla nim maa zaa tuma ka puhi awali maa. Eh, okay. Salamu alaikum. Laka buku kolri jama mne ma yɛltɔɣa. Ah. Mi bina. Pumpɔŋɔ ti tuma maa ni labi other side maa, m bi tooi lan kani. Ma amiliya maa daa niŋ bɛ. Din ka na kuri sibu kɔri ŋɔ ka di yɛri ma maa wo Naawuni zuɣu soma n yi kpɛrila so bɛ yiŋa nabi o yi yɛri maa amiliya maa daa dam dam shɛli ai a ti naan niŋ alibarika naani nabi oi di bi bɛla o so n bɔri ni din niŋ to ka di niŋ Naawuni maa n de n kpa yiŋ maa polo ti nya nya n gba zaa a mi a mi ŋun kai kuli niŋli ka di na nyɛ zaɣ palli ŋɔri ŋɔ maa di ku tu ni nyin gba ku chaŋ ti spend kaman chira dibayi bee dibaata pɔi ka naan deei n labina. Naa ni yuya gba a ni tooi nya anfaani shɛli ka naan kana. Naa so so n ku bɔri ni kpɛm ti yɛli director kaman o kpaŋ o maŋ ka leei ka n kuli yɛn kpe ka naan labina ka ti ti chaŋ ti South Africa maa. Di viɛla. N di bɔra mi gba o. To. N malila yɛtɔɣa shɛli ni n yɛli. N di bɔri ni n yɛla zaŋ kpa m mini a biɛhigu polo yɛtɔɣa. Yɛlima, oi, a yɛli to, yɛtɔɣa bɔ ka a kɔhi yɛli to ka zɔra zooi? Yɛlima. N di bɔri ni n yɛla n di saɣi ka n di leegi a second wife. Halimatu Sadiya. Wai, a marhaba. Do. Do biɛlli. Wa. Afa Hussein. Eh. Afa Hussein. Eh. Ni ti dali jɛnsi. Na. Ni ti dali Ti dali amiliya. saamba. Na. Ti dali zuɣusuŋ. Na. Naawuni pahi n-ti zuɣusuŋ. Ami, ami, Naawuni pahi n-ti zuɣusuŋ. ami, ami. Naawuni tim ti yurili ni taba. Ami, ami. Naawuni tim ti yurili ni taba. Ami, ami, ami. Naa maa barika Ami, niŋ di ami, maa. ami. O zamaatu maa daa gamsari. Eh. Di daa ŋmani ti dapala maa daa ka yiŋ ka ami maa niŋ. Oi. Niriba maa mini daa yaɣa mani daa bi tooi nyɛri niriba. A ku tooi nyɛ so. Ka o yi kpɛra ni maa naa maa barika niŋ. Ami, ami. N so yi kpɛra ni maa bɛ ni daa laɣisi ka zamaatu maa laɣim shɛm maa di daa ŋmani bɛ ti yi kpɛra maa ka yiŋ. Bɛ daa ŋmani Naawuni sɔŋ ba. Oi, ami, ami, Sɔŋ ba. ami, ami. Ti An paɣaya. tin ba yurili ni taba. Ami, ami, An ami, ba yurili ni ami, taba. ami, ami. Tɔ di tin ka ti daa suhiri Naawuni Naawuni tim ti nasara amiliya maa ni. Oi. Ka ti ku suhiri hali ka Naawuni ti zani ti nyaaŋa. Oi, naa maa barika niŋ. Naa maa Di daa bi barika ŋmani niŋ. o ka yiŋ ŋɔ. Dama ti ni lee mali suhupiɛlli gba. Man lee mali suhupiɛlli domi o ni yi chani shɛm maa, ku chana ka o tab zaa niŋ amiliya niŋ ka che o ka o ku chani lala. Ai, ka o ni chaŋ hali ti paai shɛm ŋɔ maa ka yɛn bi nya zamaatu Mali maa. n-chɛ ka yi yɛn suhu paligi yi yaɣa maa. Naawuni Naawuni sabila n daa niŋ dawaniya shɛli ŋɔ maa ti paɣiya. Naawuni deei suhu. Amin, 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 amin. Halimatu Sadiya, ini nyɛma ŋɔba, a yuli n ko. Yi kpɛra ka wa ka ti hahi yuuni ti dapali maa la. Oi, hauya. Wa fa da ta wa ya ma yi yihi pa. Ai chɛ chɛ paɣa ŋɔ yuuni. Paɣa maa nuu. Oi, pa da paɣa. Paɣa maa. Oi. O dima di. Kasa. Wa bihi ŋɔ gɔra. Ti ku nyɛ paɣa suŋ lala. Oi. A nyɛli? Oi, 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 afa Hussein. A bia maa kɔŋ viɛlli amaa ka lahi baŋla bindirigu maa gba zaa. To lala ka Naawuni tumdi o tuma. O yuumi ka ʒi taamuuni. Oi, dama viɛla. N dapali maa daa yulila paɣa bɔbu ka Naawuni mi ti suhi Naawuni ka Naawuni ti larigi o paɣa maŋa. Oi, Ko dima, dima. Oi, ja. Afa Hussein. Bɔnku, n ku dima. Nimdi gba biɛri mi. Ai, Ai, ka yɛn bi chɛ nimdi maa. Ai, pii ma. La. Pii nimdi maa gba. Nimdi biɛri mi. Afa Hussein. Nidiri gba di teega yɛla, Naawuni saha maa. Halimatu Sadiya, ini nyɛma yura. Halimatu Sadiya, ini nyɛma ŋɔba. Ka a mali pua. Di daa kuli yɛn ti niŋ ti daamiliya ŋɔ din daŋ. O, bɔ ʒi n-ti bɔŋɔ? Wuya n nyɛ ŋun zooi ka n nya a. Ka yɛli muɣisi ma ka n yɛn zaŋna ti paagi ka a sɔŋ ma. A nya a gba ti lan yɛri ma shɛm ŋɔ. Tɔ chɛli vuri di saɣiya. A mi ti ni yɛn niŋ shɛm? Chaɣ ti yili n-yihi puli maa. Eh? N niŋ bo o? Wai! Ruya ma ku tooi yi puli ŋɔ. Din tooi nyɛla zaɣ gaŋ o maa ka Naawuni zaŋ ti ma man bi mi. M paɣa gba ni buɣisi yihi bini ŋɔ, m ba mini m ma ni wum li, bɛ ni tuma chinchaŋ ka yili. Wai! Man ku tooi buɣisi. To pahi n suɣilo, tɛha maa ni nyɛ. Di pa taali, ti ni baŋ ti yɛn niŋ shɛm. M paɣa yiŋa. Hey, Alimatu. Maraba. Alaafee, Alaafee ka n kana maa. N yuli ka o yɛn kana ti yɛla amiliya maa ni naai hali ti taai zuŋɔ tooi kpihira. N ni gbaari n doli bihi shɛli maa, n tɛha puuni mi puli m-bala. Ka n ni yɛn kana ti yɛla ka ti baŋ ti yɛn gbaai li shɛm ka chɛ man mi ni niŋ shɛm. Di kuhira a wumya bee? Chɛli yɛlli kam niŋ nuuni saha kam na ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm n kpe yɛltɔɣa ŋɔ maa ka ti mali Ante Salima n kpɛla dundɔŋ ni ti bɔhi a yɛla. Ka bi yɛma na ka na a yɛma na ti paɣa goota kamani dosi goota maa kana hali n-ti ka ti nya ka a zali kpe. Alaafee. Naawuni zuɣu di chi wuhiya ni panta ni yɛma yɛtɔɣ shɛli maa di bi nya a zuɣu. Abba chɛli kumsi, chɛli kumsi, chɛli kumsi dim suɣuro. Panta yɛma na kana ti yuli ni a mala pua, a yi dami na bɛ Ankara ni ka bɛ wali ma je ni a yi puu maa ka a yi na a ku tooi yihi li. Abba Halima, a bo ni a dihi amaŋ vi maa? Dunia nini pa neeya pam ni a yɛn dihi amaŋ vi shɛli ŋɔ maa. Naawuni vi shɛŋa beni ka a yi di li, di yɛn dola mi hali ka ni a kalinsi nyaaŋa, dama a laamba yɛn dihi vi maa. Ŋun a zoli maa ka bɛ to n-di vi maa, ka chana ka bɛ tirita. Vi shɛŋa beni Naawuni ni zuɣu a yi di li a nyɛvili ku tooi ti tooni. Dama a yi niŋ a maŋ shɛm, dama a yi niŋ a maŋ shɛm, di bi tuui. Mabia, dunia nini pa neeya pam. Amaa ni lee pili yɛtɔɣa maa a baŋ ma. A baŋ ma viɛnyɛliŋga bee? Ka n nyɛ naanzuu bia. Panta ni ku yɛn ma, a mi ma. Dama yin gba kuli nyɛla a mi ka m ba daa tumdi ashibiti titali m-bo ka pa woligi n-ti mi o dahila di ashibiti o dahila clinic m-be di puuni. To din nyɛla puli ŋun yihibu di pali tuun shɛli zaŋ ti m ba. Do so ŋun nam ma, a yi yihili binshɛɣu bɛ yɛn niŋ a. Nyin di kpaŋ amaŋ ka a yihili n-yihi vi maa puuni ka ti yihi a daŋ gba vi maa ni. Abba, nyama a yɛn niŋ amaŋ shɛm. Dagbaŋkpamba ni yɛn a ni piɛm yi na bi kpe di ŋɔ bi to. Alima, di mi chɛli kpe ŋɔ ni tuya duɣu. Abba, din zaya ti buŋga bɔ ka a di buŋga? Din zaya ni a ti yɛn di vi shɛli a yɛn dimi ka di niŋ zaɣ biɛɣu lihi ka so bi nya ka di kpani ti mini a sunsuuni. A yi yɛli a zo ka a zo gba yɛli a zo maa di spreadiri maa di moonimi gilindi maa ti ti mi mi din lahi nyɛ shɛm dim suɣuro nyam a yi dari mini jɛndi nima binshɛli ku be shɛm panta yɛn nyɛ o abochiangu bɛ yɛn niŋ a ka o chɛ a niŋ bɛ nuuni ka chaŋ ti be n-di chɛ polo. N ti yɛn kuna ni ti niŋ din tu ni niŋ kamaata shɛm di niŋ amiliya ka di zaa ni amiliya pua di ku tooi niŋ tim suɣuro di di vi n tabili a laamba paɣa suɣuro. Nanzu bia a yɛn mi yɛltɔɣa shɛŋa maa zaa wumiya amaa di mi niŋmi ka di ŋmanila wuntaŋ lurimi n kpɛmi ti du so n so n paɣila paɣaba asibaasi N so paɣa paɣaba maa naai so n kana i clinic maa ni. Saɣu kam na a zuɣu ka nyin bɔhimi n yɛla naɣ so bee n nya man mi nyɛ zaa zaŋ doli du shɛli polo ka ninsal bi nya ka ku kpɛm ti yɛli m ba ku ka a ti niŋ li tim suɣuri yaa a baaba. So n so yɛn paɣila paɣaba asibaasi ni so paɣa paɣaba maa naai so n kana i clinic maa ni. Saku kam na. Ka bɛ wula? Ka n wuli man biɛni. A bi tuhi o soli. N bi nya o. Wayo, man ya ŋɔ a tuhi o soli, ŋun ku yiri ŋɔ. N bi nya o. Oi! Ma, ka ti daamili maa guli n daa nyɛli. Oi! Man ku tooi yɛla ya ŋɔ zara bɛ amiliya maa ni. Amaa a zo ŋɔ maa, o yuli maa Gonda bee Jenda. Mini Shamsu, to o yu pahi nyɛ kpantaŋ. Jenda. Oi! N yɛri zoni maa. To di zuɣu n daa chɛ ka n zaŋ o deei n-leegi aŋgo, ka zaŋ ti kpɛrila ŋumbala maa Shamsu tiŋgbɔŋ ni so deei panta maa yɛn zaŋ leegi Abuja aŋgo. Bɛ daa niŋ li viɛnyɛliŋga. Oi! Shɛhira beni mi, ya ŋɔ a ʒiya n-kani n-kpalim. Ya ŋɔ nachimbili n-daa kani kpalim. Amaa n kani ka n di shɛm, a libigi ti mi. A libigi ti mi. Dama chɛ duu maa, di na bi mali naai. Ti ni daa ku kaɣisi ka n tanta ka mali ba ka bɛ zaŋ kuɣusi na ti zali. Di na bi peenti ka a kuna maa. Duu maa na bi peenti. Di na bi peenti. M ma niŋ kuna ŋɔ ŋuni yaa, di maŋmaŋ yɛn peentiri maa. Abdulrazak ka daa nyini m-bala. Abdulrazak ka daa nyini m-bala maa. Mani bala maa. Nyini n-ku bala maa. Jenda chaŋ chaŋ ti puhi jenda ka ŋmɛ nuu puhi viɛnyɛla pɔi ka na kana ka ti di ti fiila ŋɔ maa. Ku chaŋ chaŋ ti nya o. Ai paɣa n suhu ni kpɛm puhi pɔi. Ah ba ba ba. Ai. Jenda jenda jenda. Oi ka daa Abdulrazak m-bɔŋɔ. Oi to zuŋɔ man yɛn duɣi bindirigu maa amiliya bi yɛn duɣi bindirigu maa zuŋɔ. Oi. Jenda biɛni. Yes sir. Ŋula bala. Mali. Oi. What? Jenda. Ha ha. Ametos. Jenda. Ametos. Jenda. Oh. Oi, Ndo. Wula. Wai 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 wai. Ka nyimba pa suɣulo gba ka saa. Ah, n ku ti ka saa maa baai. Naawuni zuɣu ŋuni maa n ku yɛn ni niŋ jom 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 ka ŋmɛ ni po. Na. Wula. Ka nyɛ ŋun bɛ wula. Ti naɣibu. Yi gbira bɛ o. Oi, Mr. Razak. Oi. N ku pam na yaa. N ti zaŋ baaji kpɛhi duu ka ŋuni maa yɛn ni ku niŋ jom joma ni wuna ti ŋmɛ ni po bɛ yɛliŋga. Ni ka ti ti naamliya maa ni. Oi. Nira kpaŋ yi maŋa a mini panta. To zuɣu ni ka na n dolila panta yaɣa ka bɛ ti yɛli ma no chaŋ baanjira. Ma yaa di bi tu ni lan gooi shɛli taɣim di ku tu ka n kana ti nya dama a gba yiri pam. Ya gba yiri pam. Ti nya ma do naba maa bi ʒi. To piɛlli n nyɛli. Oi ni ti naɣibu. Na. Oi pa yɛndi n gba naa naa barika niŋ yi nuu. Yin daa niŋ n daa miliya maa ti pa paari shɛli ŋɔ maa n duma Naawuni ŋun yɛn saɣi yɛli. Naawuni ŋɔ kpaŋsim ti dee. Di lan suhuri Naawuni kpɛmsi. Oi bɔ zuɣu ka ti beni maa? M ma di zuɣu ka ti mi tab maa. N kɔŋ so pa dɔni. Paɣa kundina maa baligi so pam. Lala n-nyɛli. N dee ni kuna ni alaafee ŋɔ. Daa yi daa dɔni kuna ni yaa. Yaa ŋuna n kuna ni. Yaa maa n nyɛla a nini. Aga. Domi n nyɛ a nini polo ni bo pali pali. N mi a chaŋ kara maa. To. Ka n ku tuma maa n bɔri ka bi nyɛla. Ni ku chaŋ shɛli polo ti n ti taɣi ni bɔri tuma n bi nyɛla. Ashee n tuma n daliri ku bela gima ni maa. Naawuni zuɣu ni ti nyɛ tuma maa a ni bina ti yɛn shɛm. Ni bi bɔrila ŋuni n-bo so ŋun yɛn compose AC ya. Alahabiɛri. Waɣili ni sɔŋli kpahili nimaani. Ka bi nimaani. Ka manager maa yɛli ni waɣili ni tɔŋ ku bɔri ninvuɣ so maa m-bala. Ni o ku bɔri so maa afa ni manager maa. Di ku bɔ lala department maa puuni bɛ zaŋla music and drama di kpɛm zaŋ ti ma nimaani. To n yɛli ŋɔ ti yi chaŋ South Africa nti niŋ binshɛɣu Naawuni ka bɛ ti yi chaŋ nimaani ti tumla tuma maa naai. Jɛnda yi maŋmaŋ ni understand. South Africa. N ku yɛn bola soya ka a mini panta Naawuni ka bɛ ti zaŋ ti shɛli yi maŋmaŋ ni ba piligi ka yi cha Allahu. Ai ni chaŋ ni nyɛ ni nyɛ connection ka a mini leei panta zaŋ ma yi pam na nimaani. Allahu Akbar. Di ŋɔ ti paɣiri Naawuni. Ka jɛnda Naawuni so yi kpaŋ yi paɣa. Zuzuya n bɛ naɣa yi bɛn je tɔɣu wa n ko kuli man na bi so ka ʒiya maa N chim ka wɔligi puhiri ma suhupiɛlli maa yaɣa. Kana kana ka ti ʒiniya ka baŋdi kama pupuŋɔ ti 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 pa kama zaa di naami maa. Chichibili maa n kuna maa. To biɛni. Ye chichibili maa n kuna. Mentos mentos. Pana zaa chichi. Wa. Ya ʒiya ku niŋ suhupiɛlli maa ʒiya ka nyɛ kom maa Abba, naai. kara n dilan doli. Ah, bawo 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 bawo. Zani kpe. Abba, kara n dilan Eh, doli. a jɛn biɛla zali doli jɛnda a nabi zuɣu ni pirigi shɛm maa eh, a biɛla zali doli naa ni bɔhi. Ayi. Dɔla ni wa, di nyɛ shɛli kam. Alimatu Sadiya ini nyaman yura Alimatu Sadiya ini nyaman loba Ayulim konko zuya kaman kong na nang damang sham Iben ben titega yala Unkuto bihiya Nukwarba titega yala Ulmani chamaya Nidirba titega yala Dawumbelan sama Alimatu Sadiya Ini nyamayura Alimatu Sadiya Ini nyamangoba Ayulam konko zuya Kaman kong na nang damang sham Iben ben titega yala Unkuto bihiya Sadiya, no, dede. Ulmani chamaya Nidirba titega yala Dawumbelan sama Alimatu, wula, alafi. Ka wula ka n ti je n ti tɔri ka kuhira wula shɛli. A kura ma nyɛ tam ka n nyɛri a ninni maa. Abba, Alimatu. Zuŋɔ dali mini di tu naa wuhi yurilim zuŋɔ dali di tu naa wuhi kaman ashiri pa nyɛ yidan suŋ kaman ni bɔŋɔ ka ni shiri kuli niŋ amiliya palli ŋɔ afa ka be luɣ shɛli polo n-ti paana ka a kuli bi niŋ maa waawaa a tuui zaɣ maɣili wula be shɛli. Ini nyaman loba Ayulim konko zuya Kaman kong na nang damang sham Iben ben titega yala Unkuto bihiya Nukwarba titega yala Ulmani chamaya Nidirba titega yala Dawumbelan sama Alimatu Sadiya ini nyaman yura Alimatu Sadiya ini nyaman loba Naa zuɣu bia ŋɔ ku shihi o balli mini o ti laɣim. Ti mi ni ninsal kam niŋdila amiliya domi zuŋɔ dali zuɣu, ka wula kaman ti niŋ amiliya afa ka yuŋ ti paai ka di bema ŋɔ. Ui n Duuma Naawuni, no, n ku doli bia ŋɔ. N ni chɛ ka biɛɣu zani neei, ka m bɔh o baŋ daliri shɛli din chɛ ka o be irin ŋɔ biɛhigu. To di saha maa ŋuna di lu ka mi o yɛn doli Naawuni gaafara ti ni dɔɣi bi viɛlli. Iben ben titega yala n ku tooi bihiya ni kɔrigba titega yala Ulmani chamaya ni dirigba titega yala Dawumbelan sama Alimatu Sadiya ini nyaman yura Alimatu Sadiya ini nyaman loba Ayulim konko zuya kaman kong na nang damang sham Iben ben titega yala Unkuto bihiya Nukwarba titega yala Ulmani chamaya Nidirba titega Ameya. Ala Nasu. Na. Karbiya wula. N kpɛmina ka a na suri kom. Ai ti so biya ka bi bihi. Ma ka yaa chani ka daŋ yibu shikuru. N kpɛrila eh, niriba ŋɔ maa suuma ŋɔ maa ni. M ma mi di bɔri a mi. Lala. Zuya kaman kom ni niŋdi maŋ shɛm yi beni be. Zaŋ kuna ti ʒini, zaŋ kuna ti ʒini. A ti teeg a yɛla dawumbili saha maa. Ba tuya m-ba yɛn kana. Mr. Razak n so kuna. Ka yuun paai ka ti kpe dunia maa ni ma. Ti zaa so lɛbigila, Mr. Razak so lɛbigila o nyaaŋa biri ma dama man so kpaŋ m maŋa. Dama ni gbaagi o ka o meegi ma ba, m ma lahi ku zaŋ o nyaaŋa biri ma hali ka biɛɣu ŋɔ ti nya. N ŋɔya ka a bɔ a ŋɔya a yɛtɔɣa maa ŋmanila a bɔri ni a yɛli ni yo kpiɔŋ lan nyɛ Aburazaku. Man bi yɛmi ni yo kpiɔŋ lan nyɛ o, so kul bi garigi ma mi. Dama a yɛtɔɣa n di m-bala maa mani n-duh o. Aburazaku ni daa nyɛ bia n su o kom n-yɛn siɣi o ka a ʒiɛya nya. N daa ku saɣiri Aburazaku o yɔkɔi yiɣisimi saya ŋɔ kaŋ ka a ti yɛn yɛli ma ni Aburazaku nyɛla yɔ kpɛri ŋɔ na. Man bi yɛn ni o malila yɛltɔɣa so bi garigi ma mi. Oi! A yɛltɔɣa maa n-wuhi ni Aburazaku nyɛla yɔ kpiɔŋlana. A yɛltɔɣa n-wuhi lala. Oi! A yɛltɔɣa ŋɔ maa di kpɛm pam. Chɛ saɣiri ŋɔ kolibu. Chɛ ti bɔri Aburazaku tima na. Yɛltɔɣa ŋɔ mali dabiɛm pam, di ku tooi niŋ ka yi. Oi! M bi mi m bia maa lala. A wan a yi ni m bia maa nyɛla yokpiŋlana, din na ʒini niŋ m-bala. M bi mi m bia yokpiŋlana. Bolibo ti ma na. Oi! Hmm. Alaza ku alaafee. A biɛrimi. M ma mali alaafee. A ka alaafee. Ai, m ma wula shɛli. Shikuru nyɛ maa paɣa maa ni za za shɛli ŋɔ. Doo kam yi nya o, o fandila ŋun ti kom. Ka a mini irin ŋɔ paɣa ti tooi gbe duu hal ka biɛɣu ti neei ka a bi tooi tabi so. Alaafee m-bala a Razako? Alaafee m-bala ka yi ni a mali alaafee? A ni saɣi alaafee kani, dama o yiɣisi pumpɔŋ pumpɔŋ ŋun kul yiɣisi kpɛri ŋɔ. M maya, sɔhima zawu ŋmali maa ni sa kul yi n-daŋ karima m-paai maa. A sa bi nya ni sa kpɛri na ni sa yuli o ninni, o sa bi niŋ suhupiɛlli hal biɛla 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 biɛla. Ka na yɛn yɛn nyɛli yuŋ a ni sa su kom naagi ka yɛn kpe o sani ti bedroom maa ni, ni sa kpɛra ka di ŋmanila o kuhirimi. Ka n kpɛna ti ʒini m-baɣil o, ka bo Alimatu wula shɛli ni shɛli bi muɣis o, ka dɔni n-vooi kuntuma m-pil o maŋa. Ka n ʒiya suum yi mi mi ni m min o daa dii bi sali bɛ ni daa zɔr o mi, kaman daa bi tooi ye noli yɛli gba ni m bɔr o mi. N yi kpɛrila m ma n-daa kul kpe di puuni. Di zuɣu m min o dii bi sali pɔi ka n daa chaŋ Ankara maa. Ka n zaŋ nuu la ni nti n shihi o, m ma ka lan kpahi nuu maa domin bi baŋ ni yɛn ti shihi o ka ka di ʒi yɛtɔɣ shɛli na. To di zuɣu yuɣu suɣu maa nti niŋ ka n nya ka o deei ka o lebigi o maŋ pili o puli zuɣu ka beni ti ti o nuu na nti bɔbi li maa ka dabiɛm kuli ŋmali ma ka n nya yɛn niŋ di bi tu ka m bi baŋ bɛ maa ni be shɛm maa di bi tu ka a yɛn deei a yi kpe di puuni ka lala niri maa o suhu bi piɛla. To di sa chaŋ maa bi garig o maŋa. Di pala ti kaman dee m biɛrimi bee a m ma ka m bui m biɛri wula? M bi biɛra. Ka chɛ paɣ ŋɔ ni shiri ku ʒi o mam ni ku nya niŋkurugu be dundɔŋ ŋɔ ni gba, o mi n-kuli yina ka n yul o zaa maa kɔŋko gba. Ka irin a mini ŋ-ŋɔ paɣa ti gbe duri hal ka biɛɣu ti neegi, ka yɛn kul kɔŋ a ni yɛn niŋ paɣ maa binshɛɣu hal ka paɣ maa ti yina ti tirila a kɔmpilɛn. To ma bini an yɛli maa n wumya an yɛli maa n wumya. A yi biɛra yin daŋ yɛli ka ti tiba. N bi biɛra ma din biɛni nyɛla biɛɣu ŋɔ ni neei maa di tu ni n yɛla li domin di di tumi ni n yɛli la n woli man pɔi ka naan deei n kana ti yɛla. To amaa din kuli niŋ ka a zaŋ yɛtɔɣ shɛli tuɣi ma maa ka m mi teei li maa di tu ni n na yɛla pɔi ka naan kpe nti yɛli n woli mani M ma n-sabila a mini n woli mani Maka nti pahi m paɣ maa yuuni ŋɔ. Bo mani? Yɛn chaŋla Maka insha Allahu. Alimatu Sadiya Ɛɛ di niŋmi ka ti na be nimaani maa ka ti kpɛm maa organize binyɛri shɛŋa South Africa ni ti chaŋ ti niŋ. To ni chaŋ maa bi sabi n yuli ka zaŋ sabila bee ŋuna Alimatu yuli ka sa ti paana ka o niŋdi shɛm maa chaŋ n yɛla a ku yɛn ti ʒiya ŋɔ lala agent maa ŋun kana ti zaŋ ya chaŋ bee hospital ka bɛ ti check ya. Yan yuya n-nyɛ yi daalaafee. To di zuɣu m ma n ku lahi niŋ yɛtɔɣ wara a yi yɛli ka m baŋ o biɛri wɔsira ka a ti yaa. M ma ka yaa ti ma suhupiɛlli shɛm ŋɔ yuŋ ŋɔ ŋuna amaa amaa wala n-yɛra wala ka Abdulrazaku. Wala n-yɛra. Oi! Wala gbihirimi wala gbihirimi. A ni neego. Lala. A ku neego mi yo. To oi so teebuli bɔŋɔ. Ka di gba yɛn niŋla haʒi, n gba pun lɛbila haʒiya. Hum, ka bɛ yɛri maa, a kul dɔɣi bi kpiɔŋ ŋɔ nyin lama, amaa bi kpiɔɣ fu ŋuna. Ayai, ti a n-chɛ ka yi. Alimatu Sadiya nyini nyɛ man yura Alimatu Sadiya nyini nyɛ man ŋɔba A yurilim kɔŋko zooya kaman kom ni niŋdi maŋ shɛm. Yi bɛn be nti teeg a yɛla, n ku tooi gbihi ya. Yi binshɛɣu kam chani viɛnyɛliŋga, gbani maa zaa nɛmi, amaa ti lee nyɛla zuɣusuŋ shɛli pahi yaha. Dini n-nyɛ yi amiliya maa, o malila puli chira ayi. Ka ni ya ka lihi taba. To di bi muɣiri o chandi don o bi tuhira o mi bi tira so di bi muɣindi o di zaa so o ni tooi chaŋ. Man mi ni a ka taali m-paala a wuhi ma ninvuɣ so ŋun zaŋ a ti puu maa. Nyin dee ni bi wuhi ma ŋun zaŋ a ti puu maa, m mi ni a m-bala. Dama chɛ m mi ni ka m bia n-zaŋ a ti puu maa. Nir ku tooi kuna daba ata nti tooi zaŋ nir ti pua chirimu ni ayi. Di ku tooi niŋ. Shɛli wuhi ma, nyin dee yi bi wuhi daadam so ŋun zaŋ a ti puu maa, m mi ni a m-bala yili ŋɔ zuɣu dabisili ŋɔ bɔrimi ni m baŋ ŋun zaŋ a ti puu maa. Man ni ku yɛl a shɛm bala. Man ni ku yɛl a shɛm bala. Yɛlimaŋli din yɛra, eh, Naawuni yɛli ni ti yɛli n-tabi yɛlimaŋli. N zo maa, n suhu ku o mi. N ŋɔya, nyini ka n di pun bɔra. Eh, Alimatu, Alimatu, dim suɣulo, dim suɣulo, dim suɣulo. N yi kpɛrila m paɣa nya, hal ka o pɔhi yi ni yo a sadaachi ka a lebi o paɣa, di bi tu ni niŋ laa. Di zuɣu n suhirimi, zom a Duuma Naawuni n-laɣim ma a mini Naawuni. N suɣilo ti ni puhiri jiŋ shɛli ŋɔ zuɣu, di zom Naawuni din m bi bɔri ni di niŋ sarati yɛltɔɣa ni. N suhira. Sokam ni o ni bɔri so, nyin ka m bɔra. Nyin daa pun yɛli yɛli ma hal ka lala saɣim ŋɔ maa ti kani maa, man bi bɔri. A ni bɔri ma maa, o mi pun yi polo niŋ binshɛɣu kam ka pumpɔŋɔ a yi niŋdi lala, wula ka di ti yɛn zaŋ niŋ? N je lala, n je lala, n je lala. N yɛrim, nimmɔhi ka n yɛrim, m bi bɔri la, di chahibu bi mina damli. Kai! Ka daa mi Mister Razak zo kpiɔŋ maa o tuma m-bala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai! Kama na wai! Alimatu! Abba! Abba! Daari la ŋɔ o yi zaŋ o daɣiri taama o yuuni ka baani Alimatu Sadiya ini nyamayura Alimatu Sadiya ini nyamangoba Ayule mkompozuya kama mkome nang sham Iben benti tera ayara Nkuto bihiya Nukwarba titega ayara Bulmani chamaya Nidirba titega ayara Daumbela sahama. Ma bene? Ma bene? Kpɛm na. Ah, gafara. Ah, ka wula. Na, ana wula. Na. Ah, ma ka ka wula yi chashi tuma ni ni wula. Ne ma de ma yo kulum na ne je duba ka yan kan te de mbwa yin chama wula yin ye. Eh, yiri to chaŋ ŋuna bɛ ka yi chaŋ maa ni wula bɛ zaŋ zaŋ ya. Ah, ma ka ka a de a gbaŋ daa zuɣu. Ah, ka gbaŋ daa zuɣu wula yi chaŋ maa eh Alimatu bɛ yɛm ni AIDS malo bɛ ni wula ni dɔri shɛli n bɛ o ni wula. Ka wula ka a de ka a gbaŋ daa zuɣu a labira bɔn gani bee bin wum ni ku to shɛm. Binshɛɣu kam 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 dɔrili amaa lee o wumdi doo nya bɛ mi yi ti boli so ni doo o tuya ka a nyɛ doo doo la wula o tuya ka a mali suhukpeeni ka yɛlli kam paaga ka a deeli niŋ a suhu ni ka di bi muɣisa binshɛɣu din di tu ni di nyɛ ti a taa ka a yi lahi ti a ni din ka bɛ booni doo ti ni chaŋ maa ti zama la alaafee. To bon fam ni bɔ shɛm bala. Amaa Alimatu malila pua. Ma. Ni di wula? Alimatu malila pua. Iyo, Alimatu malila pua. Wula? Maa maa maŋa, di niŋdi lala. Maa maa maŋa, di niŋdi lala. Ka di nyɛla wula, wula, kaman wula ko, eh, Nɔsa zaŋ ti pua. A zo. N zo ŋun? Janda. A kuna nyin yɔhima. Nyin yilimi dee ba ni zaŋ ba gili paaketi, ni zaŋ ba gili pa. Yilimi. Alimatu Sadiya. Paɣa n suɣilo, doo ŋun ŋuna doo n nyɛ o. Paɣa n suɣilo, doo bi kumda. Nyama, bɛ ni yɛn dɔɣila yi paɣaba. Ma, o mali li shɛm maa, ka di zo ka n pun daŋ nyɛla, nyɛ doo ŋun nyɛla doo. Doo bi tu a ni a niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa, doo bi tu ka a niŋdi lala. Jenda, ka ti zaŋ paɣa ti pua. Di ni wuhi ni ka a daliri paɣa m-bala maa. Di zuɣu man ni mali shɛm ni ka Naawuni ni yih a daliri paɣa polo. Naawuni ni yihi paɣ suŋ ŋun yɛn wum a noli, ka kana nti deegi m mini a ba talahi n-gbib a. Paɣa n-suhil o, Naawuni ni yihi daliri maa polo. Oi! Jenda, a ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli maa, Nimmohi yɛltɔɣa ka a yɛri ma maa bee a diɛmdimi? Ka daa shiri zaŋla Alimatu zaŋ ti pua. Ka Shamsu, di tu ni a ba ka n yurilim nyɛli, ka daa nyɛ maŋmaŋ ti lan yɛri shɛm ŋɔ maa. Sarati m-bala, dinzuɣu. Oi! Yɛltɔɣa ŋɔ ka a booni li sarati. A kuhiri shɛm ŋɔ maa, soli ni. N-ŋɔ bini ka a niŋ ka booni li sarati. A mi ni niriba yi wum li sunsuuni ŋɔ pumpɔŋɔ, vi ka ti di maa, vi kara. Abba Shamsu, ka daa n nyɛ yɛlli a bi mi a ni niŋ shɛm yihi ma din ni. N zo sumo nya ka sokam mi m mini a ni be shɛm ya ŋɔ. Ka daa zuŋɔ nyin ka a yɛn niŋ shɛm m-maagi n suhu ŋɔ maa. M bi yurimi ni ku yɛla shɛm maa. Naawuni zuɣu ni yɛla bini ŋɔ ni pili hal ni zuŋɔ n kɔŋla bindirigu dibu. Eh! Abba Shamsu. Di zuɣu lihim, lihim din ni zom a Duuma Naawuni n suhirami. Eh! Lihim yɛtɔɣa maa di pa nyini n-kpɛri ni m bi mi ni yɛn gbaai shɛm. Eh! Eh! Shamsu, di bi suɣilo m bali n dami. Shamsu, di bi suɣilo Shamsu. Eh? Oi! Naawuni zuɣu m bi mi ni yɛn gbaai, m bi mi ni yɛn niŋ m maŋ shɛm. N dee chɛla ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka ti ma. Ba, a mi ni vi kara ka ti yɛn di maa. Naawuni zuɣu ka vi bihi, vi kara ka ti yɛn di maa. Ai di kuhira chɛla ni ai. Nyama, kulimi yiŋa, kulima. Pɔna yɛtɔɣa ŋɔ ni niŋ hali ni zuɣu n na bi di bindirigu bahi maŋa. A lahi dimi ka yi ni niŋ yɛtɔɣa shɛli maa a ni tooi di bindirigu. Di zuɣu maa maa ni ti ni baŋ ti yɛn niŋ li shɛm. Kpɛm yɛtɔɣa maa ni a bi mali li, yɛtɔɣa maa yi saɣim ti ku be, ti ku ti zaa bukaata ni saɣim. Amaa zuŋɔ yaa, la ilaha. Ashe a daa kuli niŋ lala maa nabi ka malila bia maa gba mali duunda. N zaŋ o lana kpɛm ka guuga gba ŋɔ. Kaman kpɛrila ka a gba yina. To man di kuli yaa zɔrimi kpari tuma puuni maa. Yi bɔri ni ka ti nyɛla kɔmputa bela. Ai, yaɣili ni shee ti kuli zo n-gili pihi pihi ti maa. A kpahi ni ti nyɛ nyɛ ti a daalaafee. M mali alaafee. Oi n doo, a yaa mi din zɔri gindi ya o? Din zɔri gindi ya o. Nambɔɣu, Mister Razak biɛhiŋ ka di puuni ka daa talim leefina ni bɛ lo ti fɔŋ ŋɔ ni Halima amiliya. Ma ti zaa daa be ni. O zo simda yila panta mini janda. Har ka janda daa ti zali ŋun Mr. Razak zaani n lɛbi angu. Ka panta ni lɛbi Abuchi angu. Ma din daa amiliya da wei ma shinkafa ŋubu ŋuna ma daa ŋubili pam. Oi ndo ka shinkafa ŋubu ni nyɛli. Halima kpuɣila pua. A gba ndo ma amiliya ni ku niŋ ŋɔ dole nyɛli puli kana. Ndo mi ni puli di ku simsi ni puli kana amiliya din dee ni niŋ. To a di bɔhiri ma mi ŋun zaŋ o ti puu maa because Mr. Razak ka yiŋ. Ŋɔ na be ni polo ka ŋɔ zaŋ ti puu maa. To janda n daa luhi Alima sala. Janda n luhi Alima sala? Salimaŋa. A be zahinli bee? N doo, ka zahinli. Ka che yɛtɔɣa shɛli nyɛla di niŋ ma important. Ka zahinli. O kuli zaŋ o mi ti pua ka di pala Mister Razak bini. O biɛrimi bee? Ka barimi n-nyɛ li. O ba ni o ma zaŋ tabili o yiŋ zaa, bɛ zaɣisi o mi. A gba yaa, bɛ zaɣisi o walla ka tuma m-bɔŋɔ ka ŋun tumda. Ui! Ai! Ma vi titali ka o deei ba maa. Alimatu, ai ti ni ti yɛliya. Zom Naawuni a ni kul tum tuun shɛli ŋɔ daadambil ni saɣi tum la tum lala. Ti yɛliya, din di nyɛ ma ka bɛ yɛn ku a mi. Di tumdi bi ku o. Din di ku yɛli ŋɔ ti chani maa. Di dihir o yiŋ nim viŋ ŋɔ. Di diri yiŋ ŋɔ ku simsiri bɛ yaha. Alimatu Sadiya, yini nyɛma yura. Alimatu Sadiya, yini nyɛma ŋɔba. A yulim kɔŋko zuya, kaman kɔŋ ni niŋdi maŋ shɛm. Yi beni beni ti teegi a yɛla, n ku tooi gbihiya. Ni kɔri gba ti teegi a yɛla, kuli maa ni chɛmaya. Ni diri gba ti teegi a yɛla, dawumbili ni saha maa. Alimatu Sadiya, yini nyɛma yura. Alimatu Sadiya, yini nyɛma ŋɔba. A yulim kɔŋko zuya, kaman kɔŋ ni niŋdi maŋ shɛm. Yi beni beni ti teegi a yɛla, n ku tooi gbihiya. Ni kɔri gba ti teegi a yɛla, kuli maa ni chɛmaya. Ni diri gba ti teegi a yɛla, dawumbili ni saha maa. Alimatu Sadiya, yini nyɛma yura. Alimatu Sadiya, yini nyɛma ŋɔba. A yulim kɔŋko zuya. Janda, janda, eh? Taribu kan tum n tuma n yi kpɛrila nya ka ni ni gba ti teegi a yɛla, kuli maa ni chɛmaya. Ni Ka diri ti gba tumba ti tuun shɛŋa teegi tumba a ŋɔ. yɛla, dawumbili ni saha maa. Wala janda, n duba daa n yɛn na gawa o yɔri zabili. Oi, la ilaha illallah, Alimatu, kere ŋɔ ka a niŋ ma. Eh? Wala jɛli di Ankara a zuɣu. Naawuni zuɣu, n duba Naawuni. Bɛ niŋ amiliya ka mini o na bi baŋ taba ka shɛli ka n yi kpɛri lana jɛnda ka a ti mali o tiri pua. Yaɣa yi yaɣa yi kpala kaman kaakachi wula. A nyɛla chɛɣu n yɛla yɛltɔɣa shɛli yaa a nyɛla binshaɣu din niŋ Naawuni zuɣu ka ti zaaha so taali di gbubi ti zaaha so ka ti zaaha so yuri n-nyɛli ka di niŋ to chɛɣu n yɛla kokpaɣu di daa niŋ ka kokpaɣu niŋ asibaasi mahali. Ka Alimatu daa zaŋ guŋgɔŋ chaŋ ti kuliga nti tooi kom. Naawuni zuɣu ka sheeje so ka o daa yi o zuɣu mɔɣu maa ni. Naawuni narila a niri maa. Na ka o ti ku gbaag o m-bili o mɔɣu maa ni. Hal ni yɛra ŋɔ, Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu, o daa yɛn kula Alimatu. Naawuni zuɣu, Naawuni daa ku yɛli ni ni n fahim Alimatu nyɛvili bahi nimaani, ka chɛ lala zuɣu maa o daa ʒɛmi ni o di Alimatu nyɛvili. N daa ku paana ka o pun naagi yɛlli kam ka yɛra, Man daa pun paana ka di binshɛɣukam pun niŋla di pun saɣim ka o pun naai binshɛɣukam. To di zuɣu a nya din niŋ shɛm ŋɔ maa yaa? A di saɣi ti naan baŋ ti yɛn niŋ shɛm yaa n-yihili ŋmani ŋmani ka chɛ so na bi mi la. A ti yi yihili dahin shɛli n-kani ka ti yɛn ʒini ti ya ni kaman a yɛli ti daa niŋ lala dali. Di zuɣu ka n suhi ka chɛ ka ti yihili ŋmani ŋmani ka so bi mi. Shamsu, yɛn yɛlimi yaa, Jɛnda ŋun ni sa ka bɛ yi o bia bahi mani, man Mista Razak, man pala ninvuɣ so ŋun yɛn ti chaɣ bɛ yihi man bia m-bahi goota. Shɛm zuɣu amaa di pa tahili Naawuni zuɣu. Dabiɛm gbaai ma pam. Naa n-zaŋ a noli n-chaŋ ti ga jɛnda ni di ma maana. Naawuni zuɣu di pa taali ka naɣila mini ya n-daa beni maa n-daa mini di ya maana. Di nyɛla ti daa zaŋla suhu yiŋga m-beni ka ti zo zibili maa nyaɣisa. Naawuni zuɣu ka a min o yi ti zaŋ yi naŋgbana n-ga taba ni yi tum ma tuuta shɛli yi niŋ ma ŋɔ. Naawuni be zuɣusaa daa zuɣu ka yuuni miliya zaasa. Di pa taali yɛn duma naa n-be miya sunsuuni. Di zuɣu shɛba zuɣu m-be naa yɛtɔɣ wɔɣila. Naawuni zuɣu yiɣisi n-kpe barigi kpe ŋɔ. A bi barigi kpe Naawuni zuɣu n ni chaɣ baŋdi tiŋ kpɛri maa. Naawuni zuɣu n-gari yi. A bi wumda? Ni bi ka naan di yɛla amaana. Ni bi di yɛn maani Naawuni zuɣu tutu ka yi zani jima amaana shɛli yi jima o. N dima naan bɛ mini ya sunsuuni. Ka naa mi n daa beni maa. Ni bi ka naan di yɛla amaana. Ni bi di yɛn maani Naawuni zuɣu tutu ka yi zani jima amaana shɛli yi jima o. N dima naan bɛ mini ya sunsuuni. Ka naa mi n daa beni maa n daa zaŋla suhuri ayi doli ya. Ka naa ka man daa lan dari bindira Naawuni zuɣu n-wuhiri ya yɛla ka mini ya yiini li. Teemi Naawuni doo naa ni bɔhi ti ba. Naa ni bɔhi a, Oi, jɛnda, n zuɣu ku naa miliya ka na bi bɔŋɔ zom Duuma Naawuni zuɣu. Ka ti kana ti bɔri a ŋmana ʒiri n shɛb zuɣu. N Duuma naa m-be m mini sunsuuni insha Allahu naa yɛli na ka saɣiya. Saɣiya. Yambiri shɛli dunia ŋɔ ni, yɛma dini ka a yɛn chɛ. Yambiri shɛli dunia ŋɔ ni, yɛma dini ka a yɛn yihi. Dini ka yɛn chɛ ma bia, dini ka yɛn yihi. Alimatu ya ti mamana, kalalabina ti di halambinki. Yambiri shɛli dunia ŋɔ ni, yɛma dini ka a yɛn chɛ. Yambiri shɛli dunia ŋɔ ni, yɛma dini ka a yɛn yihi. Mani n-daa la naani ka di ti naama. Man birimi ka doko, ka bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Ŋaani gokuma, wai wula ka n yɛn niŋ yaa. An niŋ so naani pa, ŋun ti naara an dunia. Nzosimo adi mama, kalamna titi halam baby. Twambir shali dunia wani, yamadini ka yanke. Yambir shali dunia wani, yamadini ka yanke. Dini ka yanke, mabia, dini ka yanke. Nzosimo adi mama. Kalalam na tidi halam baby. Yambir shali dunia wani, yamadini ka yanke. Ambir shali dunia wani, yamadini ka yanke. Mani ndana la nani ka ditina man. Mambir me ka doko, ka bi mi ni yan niŋ shɛm. Ngani gokuma, wai wula ka yan niŋ yaai. An niŋ niŋ so naani pa, ŋun ti naara an dunia. An niŋ niŋ so naani pa, ŋun ti naara an dunia. Mani ndana la naani ka di ti naama. Man birimi ka doko, ka bi mi ni yan niŋ shɛm. Ngani gokuma, wai wula ka yan niŋ yaa. Oh, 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 pa ŋun ti naara an dunia. An niŋ ni so naani pa, ŋun ti naara an dunia. Mani ndana la naani ka di ti naama. Man birimi ka doko, ka bi mi ni yan niŋ shɛm. Ngani gokuma, wai wula ka yan niŋ yaai. An niŋ ni so naani pa, ŋun ti naara an dunia ŋɔ. Naawuni. Yɛltɔɣa shɛli din paai ma ŋɔ n ku tooi nyɛli. N na ʒini di lala yɛn kula m ma ka di naagi n ku tooi sanchi ŋɔ kpɛhi ti daŋ ŋɔ ni. M ma ni yiɣisi o na ʒini di vi, m ba na ʒini di vi. Mala Naawuni ni ti ma maŋ nyɛvili di so ni beni tiri bia shɛli ŋɔ. Hey Halima! zala yiŋ Eh? Wula Alimatu. Daŋ zaa zaɣisima ma din jɛma bala n jɛma daŋ zaa la zaɣisima. Alimatu. Paɣa yɛn be dunia ni. Ka a daŋ zaa zaɣisa so ka a pirim ni zuɣu kuri a maŋa. Eh? Paɣa n suhuri Alimatu zaŋ binshɛɣu kam ti Ni Naawuni. diri vi shɛli ŋɔ maa mina ʒi nyɛla vi maa di ku chɛrimi ka n kum Alimatu dunia vi nyɛla dabaala. Bakɔi ka a pirim ni zuɣu kuri a maŋa. Eh? Zaŋ binshɛɣu kam ti Naawuni. Chɛ ka ti kuli yaa. N suhuri Alimatu. Chɛ ka ti kuli yiŋa Alimatu. Ti di fiila ka n tam yɛtɔɣa zaa Mr. Razak. O ni chaŋ Tamale hali ni zuŋɔ o bi tooi call ma. Naawuni zuŋ so ku bela o ni. Biɛɣuni yaa n sa n yɛli ma ni biɛɣu ka ka chaŋ ti nya nyaawula ka o ti yuui lala bee wula? Chaŋ ya ka chaŋ ya. Tamale. Ka kuri o naba Tamale. Mariam ai wula ka a be shɛm maa? N tɛha yɛtɔɣa maa ka alaafee. A biɛra. O ti lihi a yɛtɔɣa maa zuɣu a biɛra. Daali zinnim n-ti naɣ mala. Ka di dii pala n kariti o naba bee m pirili o zuɣu din tiŋ Tamale ni di chaŋ n-ku puhi ti yiŋ na maa ka mi o daalaafee n nya bɛ ni daa naan amiliya maa shɛm ka labina. Man da ŋun dee ni saɣi ti ma yaa din ka shɛli. Man dee ni yɛli nyin bɔŋɔ yɛltɔɣa biɛɣuni biɛɣuni N zaŋ chaŋ a fam tali yaa ka o ti kari n niŋ a. Doo jɛma yim di yɛla ni ti paagi office. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا برب السلام عليكم السلام عليكم بسم الله An niŋdim so naani pa ŋun ti naara dunia manni n daa niŋla naami ka di ti naama. Na na dabayi na ka tiŋ kani Ba fa yaŋ. Kula ti yaŋ. Ti dabayi Na. na to ma lafiya. Alaafee n ba fa. Naawuni zuɣu yɛltɔɣa shɛli n paam ka n kana na ti di na ti fama bahi Naawuni zuɣu. Ba fa Naawuni zuɣu ni n yaali ba di mali ma mi dabiɛm. Ai aba yɛlima dini nyɛ di. N ba fa a bi lan baŋ ma mi. Alhaji Sahibu kɔhi yini ka n yina. Kula n zo Sahibu dapala. N bi lan baŋa ka a taba maa ba dama n daa mi nyɛ Kenya niriba ata. N tɔ. N nyɛ yili yiinima bɛ o. Bɛ zaa bɛ zaa beni. Ka n yuli yila pam. N nabi n ba fa. Ka ti niriba ata ban daa ku doli maa yino ŋun daa kpuɣila napɔŋ chaŋ n kana. Ka o daa chaŋla bom ma. To n ba fa ka ti yi kpɛrila ŋɔ o chaŋ Ankara maa ka yɛli ni di ni ti lihi bo paɣa ti o. N ba fa hali amiliya ŋɔ ti ni bo paɣa ŋɔ yɛn lo amiliya ŋɔ maa mani n zani a ŋɔ ka ti lo paɣa ŋɔ amiliya. N ba fa ka ti ni lo paɣa ŋɔ amiliya naai to ka m mini paɣa maa n ba fa ninsal bi baŋ maa mi yi kpɛrila maa ni ka yiŋ ŋɔ maa to ti ku tooi chɛ tab yɛla malibu ka paɣa ŋɔ ka m mini o ka o kuli niŋ halli n ba fa n ti niŋ ma sarati ŋɔ n ba fa yɛltɔɣa shɛli din niŋ ma n ku tooi Wula paɣa maa kani bee yɛltɔɣa shɛli lee niŋ n niŋ o? Bafa ni yɛra maa suhukpeeni ka n niŋ ka ka pala n ku tooi yɛli lala N ku yɛli ma wula ka di kana? Niŋ a sarati wula? Niŋ zuɣu ka domi o bi niŋ ma sarati bafa. Paɣa ŋɔ o niŋ ma hali ka n wolim hali ka o bahi niŋ hali ti chaɣ puli kpe m mini o sunsuuni. What? Subhanallah. Yɛtɔɣ biɛɣu zaaha m-bala. Yɛtɔɣ biɛɣu zaaha ka a tum maa. A yi karila paa ka o niŋ a yɛda hali ka ka nti ʒe nti zanna aŋgo zaa. Ka wula ka a yɛn niŋ hali ti chiri maŋmaŋa n-zaŋ o ti ti o? Subhanallah. Hali Naawuni gba ku chɛ a ka a lala ŋɔ maa zuɣu. A nyɛ yo, yɛtɔɣ biɛɣu zaaha m-bala. To a kandi na ŋɔ, wula ka a lee yɛn niŋ? Domi puli pun kpe, wula ka a yɛn niŋ? Oi! Di kamina ti paagi na a gari tooni ka di tim sandaani n-tima domi n yi kpɛrila maa o mini o yiŋnim zaa yɛn ni kula n-nyɛ n nini ni shee ku ma ya ŋɔ m ba fa. Ɛɛ, tiŋdini. Ya ŋɔ m ba Fishɛn yiŋa. Wula m ba Fishɛn yiŋa? M ba Fishɛn yiŋ bi puuni O yiŋ dundɔŋ ni. Naawuni o nam yiko puuni n kuhira domin tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa ka anfaani tuma n-nyɛ li ka musulinsi tuma n-nyɛ li. Musulimbila bɛ ka ba. Di zuɣu din kana ŋɔ maa sarati m-bala maa ka a pun yɛli maa Shintaani nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi tum pam domin yɛtɔɣ biɛɣu zaaha ka a tum maa adiini maŋmaŋ mɔŋ lala a nyɛ yo. To di zuɣu n yɛn buɣisimi, n yɛn buɣisimi, m mi buɣisi ka Naawuni ti ma nasara ka sandaani maa deei li. To n yi mir a na shɛli kam ka a ti lan tum a ni tum tuun shɛli maa, domin yɛtɔɣ biɛɣu zaaha m-bala, yɛtɔɣ biɛɣu zaa m-bala. Ka gbaai a dira, to di zuɣu zom Naawuni zuɣu ka man ŋun ʒiya ŋɔ, domin nachimba ni ti ninkura, n-n, sandaani timbu ŋuna di nyɛla chuɣumata titi. A yi tim sandaani zuŋɔ ka di teegi biɛɣu neegi din karili n-kani, di zuɣu zom Naawuni zuɣu ka gari tooni ku di. Amaa Naawuni yi ti ma mi nasara, to nyin zom yi ni ni a wumya bɛ o tuumbiɛɣu zaa ha ni ka a tuma. Baba Naawuni di kum naa maa n kula saka la. Masha Allah. A yi kpɛrila m-paai. Ti di halambivi, to a ni biri shɛli dunia ŋɔ ni, yɛma di ni ka a yɛn chɛ. Jɛnda, Naawuni bɔha pam. Naawuni ni bɔha hali ka ti kpi ka o na bɔhira. Kumdi bɔ ka a kumdi la? Eh? Ti bala ti a ka doo nya yo. Ban ŋɔ so kpe n-bela n-ku nya li. O di bɔra o daa ku gɔhi a ka a ti kuna. Hɛn! O di nya a dali o daa ʒi n-gula. A bi niŋ chaŋ ti niŋ shɛja puu, o ku shɛja puu na ti ʒiya. Bee bumbo ka a ti niŋ ka bia nya a maa? Eh? A daa ku wula, a na ku kpe kuhira. Tɔ, di ma ka n vuhi. Eh? M bia naa niŋ suɣuro a yimdi yɛla ni. Eh? Niŋ suɣuro ka yiri yɛla ni. Naawuni bi zali a min o maa, ka a ku ti sokam tiri a suɣuro ka nyin a niŋdi ka paɣa maa wula ka doo nya a? Eh? A bi siɣi ma zaaha wula? A daa lahi mi ni a nya o. Eh? Ka ŋɔ a niŋ ka nyin ku tooi niŋ suɣuro. Zuɣu zooi suɣuro, a ŋɔ waɣiri zooi suɣuro ti suhiri Naawuni ka Naawuni yihi a liri polo. Ŋɔ maa ka a daliri m-bala, di nyɛ a daliri, di naan ku kana lala. A ni kumda, ai, bo, a bi ŋuna bi na yɛn dɔɣi ba mi. Alaika salam, m bala ma marhabo. M bala ma ti ʒini kpe. Ʒini kpe. Ʒini maa. Salatu ala nabiyil karim. Sallallahu alayhi wa sallam. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين اللهم ربنا ظلمنا فاغفر لنا وترحمنا من الخاسرين آمين آمين Ti naŋgban yini, ma naan birim musulinsi yurilim ti suhuri, ma naan tim ti naŋgban yini ka gu ti ka chinchi shee ti. Ɛɛ, Naawuni pahi ma suɣulo. Ɛɛ, maamiliya Naawuni deem ti suhigu. To, ɛɛ, alaafee kaman ba Fishani ni kana ŋɔ maa n-kam naani timbu. Sandaani mi. Bɛ sa yɛn suhimi deei ti zaaha. Yɛlimaŋli, m mi mini a n-ku bara ka a nyɛla Musulim maŋli. Ɛɛ, n dapali n-nya Razaaku, ka a dapali mi ku nyuui shɛm. Di mi kana ti niŋ o ma jɛnda, yɛrila jɛnda, ŋuni n-kana ti paai ma n-yɛli ma o mini o yikpɛrilana binshɛɣu di kpɛ binshɛɣu din lu bɛ sunsuuni. Tɔ! Ka m mi lihi yɛtɔɣ biɛɣu zaa n-nyɛ li, domin ni shiri kul ni niŋ a yɛda n-zaŋ o paɣ niŋ a nuu ni, ka ti kana ka din kana shɛm maa, yɛtɔɣ biɛɣu zaa m-bala, adiini gba mɔŋ li. To amaa n kpahimbu puuni, eh, domini a fa n-nyɛ ma ka a mi, ka a gba nyɛ ninkurili ka ni ʒiya ŋɔ. N kpahimbu puuni, aliheri n-nyɛ li, to amaa ti zaŋ li mi ti zaɣ biɛɣubiɛɣu. To dinzuɣu m bi chɛ o yɛligu n-yɛl o pam, ka galim o pam yaha. To amaa sandaani ŋuna di ka zaɣibila. Nir mi yi tum taali ka baŋ ni taali ka o tum maa, to chɛ m-pam n-kpalim. To dini nyɛ man maŋmaŋ ni kpuɣi napɔŋ n-kana ti gbaag a gbali ka a tɔɣisi Razaaku ka o saɣi deegi ti yɛtɔɣili maa, domini di yi niŋ ka o deei li, o ni zoogi, domin Naawuni malila so shɛŋa o ni mali dahindi sala bee sala dunia ni. Din tooi niŋ ka di nyɛla di ni yɛn chɛ ka Razaaku o yiɣisi o zoogi ka n yɛli maa ka di tabili ti zaa ban ʒiya ŋɔ. Razaaku mi yi zoogi ti ni zooi maa, o mi yi labi nyaaŋa ti ni labi maa. To dinzuɣu n kandina maa ni nyɛ shɛli m-bala, n kamina ni n ti gbaagi a gbahi ni ka a tɔɣisi Razaaku pam ka o ti o kpɛrilan maa taali, domin din pun niŋ ŋuna di pun niŋ. Amaa n galim o pam, aliheri n-nyɛ li maa n-zaŋ ti ti. To di zuɣu n kandina maa ni nyɛ shɛli m-bala. To di zuɣu zoomi suɣilo a wumya bɛ o n beni m-bala maa. M bali maa tɔŋ maa naa zuɣu ku saɣili zuɣu o ti ma biɛri pam. Wula ka nyin ku naai mi la ka nyin na kuli mi o binshɛɣu ka yi kpɛrila suhu ti zuɣu ti bɔha di ti ku nyɛla nyini m-bali maa a je di mɔɣu. Din niŋ ka a na bi mi o paɣatali ŋɔ ŋuna a di ŋmari ka yɛtɔɣ shɛli a gba kamani ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. Naawuni dahim maa m-maa pa a paɣa m-bala maa a gba ya bɛ o ka a paɣa m-bala maa di zuɣu zoomi suɣilo a gba ya bɛ o ka daliri maa nyɛ M bɔrimi ni n yɛl a yaa, Naawuni mi ti m balimam ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Hal ti yiŋɔ naa m balimam ku tooi kpe ni o ti tim sandaani niŋ o ka o yɛli shɛli. Man ni ʒiya ŋɔ, o ku tooi kana ni o ti yɛli ma yɛtɔɣa ka n yɛli yɛtɔɣ shɛli biri ti yɛri nyini. To di zuɣu niŋ o suɣiro ka wum ti m balimam ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ti sɔŋ ti ŋɔ maa, ka ti doli Naawuni yɛtɔɣa maa n-nya din yɛn niŋ shɛm. Amaa yɛliya jɛnda ni o miri ka o ni chɛ ka n nyɛr o Naawuni zuɣu m-bala maa n ni nyɛri n zuɣu maa. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ŋuna, di nyɛla dooshee maa sandaani maa ka ti ku bɔri ni a kpe o taali puuni. To amaa ni yɛl o. Man kpe o taali, amaa yi ni ku yɛl o ni o ni ku ŋum ma ka tiŋa, n bɔri n nyɛr o hal biɛla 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 biɛla. Masha Allah, ni yɛl o maa wumya bɛ o di ka yɛtɔɣ shɛli. To amaa m ba Fishani, n tɛha Naawuni n-ku yɛli ni ti bukaata malim maa, domini kaman o yɛli ni o chɛ o kpɛrilim maa taali maa, suhu paligiya pam. Di wumiya ni o nyɛla bi suŋ. Di maŋli n-nyɛ o ka ti lan wubisi o gbaagi. Naawuni niŋ alibarika niŋ o ni. Tɔ! Ni lee mali lahabali shɛli ni n-ti a ka a zaŋ ti dapala maa nyaaŋa, n gba malila m bia n dapala. O yuli booni Alimatu. Abaayali o. Di zuɣu man maŋmaŋ bia n-ku nyɛ o domin n tizo bia. Ka di saha m bia m-bala maa. Di zuɣu Naawuni ni o nam yiko puuni, Alimatu mi bi taɣiri Alimatu. O gba yuli m-booni Alimatu ka n kuli yɛli ŋɔ. Sokam malila o yuri ni nyɛ so. Sokam ni o yura. Abaayali o. To di zuɣu ka a yuri m-bala maa, yim o yɛla ni. Ka doli la na ti tam la ni zaŋ so zaŋ niŋ a nuu ni. Abaayali o. To di zuɣu Naawuni nam yiko ni o nam dariza di yaɣi yɛtɔɣ shɛli ni yɛri maa bee ti ni ni lihiri maa. To di zuɣu sokam malila o yura ni sokam ni o yura. Abaayali o. To di zuɣu ni zaŋ so tiri a ŋɔ maa, insha Allah. Naawuni chɛ ka di nyɛla a yuri di shiri ba. A babu, m balima, paɣ ŋun yi yɛtɔɣa ŋuna ku ŋma ʒiri. Man ni na sabiya pam m bi lahi bɔri ni n kpe paɣ yɛtɔɣa ni. To di zuɣu man ni yɛli shɛm, a lala bia maa, man ku lahi kpe o yɛlli ka di ti lahi nyɛla a gbɛɣiri a kpali. N ni lam daankari a baba nti di nti pili n tuma Naawuni zuɣu. N ni sabiya pam ku ŋma ʒiri. Di zuɣu lala bia maa ŋuna a man ku lan je o bi lahi bɔri yɛtɔɣ wɔɣila yaha. Ninkurigu yi ʒini tiŋa ka nya binshɛɣu, nyin bia yi bɔra nyin dum tia kpakpa nyomanyoma ni a ku nya li. Di zuɣu yɛtɔɣa shɛli m balli mam ni yɛri maa, wumma n-ti li. Hmm. A ba gba ni ʒiya ŋɔ, bɛ daa gbaai ma mi ti o ka n daa zaɣisi ya. Arazako, a bi mi ni Naawuni niri n-nyɛ m ba limam. A bi nya din niŋ daliri ka o yɛla ni a chɛli bia maa ti o, ka yɛla ni o gba malila o dapali ni o zaŋ n-ti ti ka ti ta. Ka a nyin ti yɛli ni a je paɣa yi ka a sani, a yɛli pam ni labi nyaaŋa. Di zuɣu wummi m ba limam yɛtɔɣa maa, di dihi o vi. A wumya boo? Ɛhɛn, bee wula ka a nyɛli? Ɛɛn, lala n-nyɛ li. Ɛɛ, nyama a ba Zaako, ni yɛr a maa, di pala bichɔɣu ŋɔ nyɛ o. To di zuɣu chɛ ka m bol o na ka a nimbansi ayi ŋɔ dii nya o ka a baŋ ni kaman ni tiri a pin shɛli ŋɔ maa ka pin chuɣu ŋɔ nyɛli. Alimatu! Alimatu! Alimatu Sadiya, nyini nyɛ man yura. Mani a ʒira Shida bia Alimatu, ka a gbaai ti doo ka di pa n yɛda puuni. M po n Duuma Naawuni ku saɣi li zuŋɔ ku saɣi li biɛɣuni. Alimatu Sadiya, nyini nyɛ man yura. Mabihi, Dagbaŋ kpamba n-nyɛ kaya. Naa chani ka na bi paari a paabu shee, ni yi miri ka a niri wuma. Sokam zaa daa nya Mr. Razak ni di bia yuli booni Alimatu wahala shɛm hali ti niŋ o amiliya. Ka o so suŋ o daa zaŋ Alimatu ŋɔ zaŋ ti pua, ka m balimam daa yɛli ni aai, di bi niŋ. Ka m balimam daa gbaai o tuzo bia yuli booni Alima zaŋ ti Mr. Razak ni di ŋmaai zabili ŋɔ. Ka Salima ŋun nyɛ m baafa tuzo paɣa ŋɔ, ka o yɛli ni o ku saɣi ka Mr. Razak bo o bia maa zuŋɔ, o mi ku saɣi ka o bo o biɛɣuni. M mabihi, o saɣi bee o ku saɣi? Sokam ni o yura kpa 1 and 2. Cha! Amaa limam yaa, o bi bɔhi bɛ mi bi yɛl o, Naɣila man kalinsi nyaaŋa ka Abrazaaku ni lo Alimatu amiliya ka ni ni ʒiya ŋɔ. Mani Aʒiminatu, Naawuni gaafara, m pala ŋun yɛn zaŋ m bia n-ti a bia bee m pala ŋun yɛn saɣi ka a bia ka o kana nti bo m bia. Wula n-yɛla bia maa bi bɔri a muni? Di chɛ ka n zaŋ wɔbi kukolli m-mi sooŋga ni ka zuŋɔ niŋ a piligu ni a bahigu. Di lan kpɛna kpe. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa, di lan chɛ ka di yina a nol ni di nahi shɛlikam. Nyini n-su amaŋ yili ŋɔ. To ti yɛn zalila zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti a lahibali, ka a yi bi yi Alimatu yɛla ni bia maa zuɣu a ti ni ti kɔŋ a nyɛvili. A wumya? Sokam ni o yura kpa 1 and 2. Idris Aloch, Ahmed Sani, Ahmed Rauf, Ahmed Jumai, Ahmed Adam, Ambia Matanawa, Afasala, Bintu Razak, Adisa. Wula ŋɔ ti maana? Alimatu. Ŋɔ nyɛ Alimatu. Eh? Ŋɔ nyɛ Alimatu. Alimatu. Alimatu ya. Alahachi daŋ ban kanna n kpe bɔni. N yɛrila Aʒira Shiba. Kai, yɛm mini di alahachi. N chɛfiri n nyɛla m baɣa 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 n daŋ ti tari ma. Mister Aho, m bɔhi a shee pam, ka bɛ ti yɛli ma ni a ʒila boliga, ka n kpuɣi moto maa n-kariti a naba na boliga ni n ti lir a. To ka kanna ti na nya a ʒiɛra poma ni nti nyɛvili shɛli, ka n ni zaŋ lala nyɛvili maa n-lam. Written and directed by Mr. Razak. Alimatu Sadiya, nyini nyɛ man lover. A yurilim kɔŋko zooya ka man kɔŋ ni niŋdi maŋ shɛm. Yi beni bɛ n-ti teegi a yɛla, n ku tooi gbihi a. Ni kɔri gba ti teegi a yɛla.